Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu hezie 28 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze Ladakh ge peting ketiebe gene Sonam Wangchuk kacheubepeu ne heteu saktew mak ge fasting bambe ze hezie 21 ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne fasting bambe ze hezie 21 ne bam lui gai lube chângge heteu sak ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Sonam Wangchuk kacheubepeu ne sa ze pa chunage hezie 21 ne ansan fasting bam lui gai lu ze bam lei se du governmentme lam ge kanggibe zane nggi ndua ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai pa ne governmentme lam ge kanggibe zane Ladakh du ze Sixth Schedule ge tei gu kai ra zai chirumak ze Ladakh du ze nri pat rabe lam gene penui ze peting ketiebe gene mina hechang changme wang herua gai lu ze tingna hi ge protest ze tew zai tingmui ge penui zeibe hi ge mina hang 100, 200, 300 ria gumbe petai ge du zei ze pepam tew ze bam de lei. Zai chuna chige Ladakh ge aigumbe Sixth Schedule ge tei gu kai ra kiebe zane Article 370 Jammu and Kashmir gene lutua gai lu pechang dadege Jammu and Kashmir gene Ladakh du ze teicham gai ni kau de lei. Zai chipau chang dadege Sonam Wangchuk kacheubepeu ne Ladakh du ze Sixth Schedule ge tei gu kai ra peting ketiebe gene ki ze bam di kau de lei ze kacheu de lei. Zai penui peting ketiebe gene protest tew ze penui hezie 21 ne ansan fasting ze bam gai ze bam lei se du kechangbe du centre governmentme Ladakhme ne peting ketiebe gene penui ne ki zai penui ne lunei ze bambe ze pei mak zai penui ku ze ngking gai mak ze lamui re lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei ge city ibe ne teisa ze bambe Mumbai ge ze Asia gu billionaire capital ze chang gai de lei ze kacheu de lei. Tingkum kum kat gene chige Mumbai ge ze mina hang 26 sone du kieme arabpati kelak i kakesangme pat de lei ze kacheu de lei. Zai chuna China kedei gu Beijing ge sone du Indiaram gu Mumbai ge ze kelak ime ze kie ze lamui lei ze sa lei. Zai kedeireige kelak ibe pakechumbe ge chuna Mumbai lamui lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze EDme ne nîmnibe chângge chunage Aam Aadmi Partyme ne protest tewbe gene Aam Aadmi Partyme pesuitewme mina kekieme du ze policeme ne arrest tew ze nîm kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Atishi kacheube pui du du nîm de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal kebangki ge bam ze bam lei se du government gu ta zane tewtat che lamui lei ze sa lei. Zai chige pa ne kebangki ge bam lu ze chunage Delhi ge bambe ramme je pei ze tewneu kahereube ramme je kelone ze tewmi le ra hanggene medical ram ge du pa ne ntinggeu mi ze tinggeu ra ge rang gai kakedai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime ne Pakistan kedeime du ze kedakedau lecture pei mak ra hangge rang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Pakistan kedeime ne international platform gene Jammu and Kashmir rasam sa gai dai bibe ziegene Indiaram kedeime ne aigumbe kedakedau lecture pei mak ra hangge rangtau gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa ze, mau mak ketew ze centre ge penui ne dui zai ngamwang lei, dezai nane employment na lak 30 sone du kieme du ze nokri zai job ze pei gu lei ze sa lei. BJP, Bharatiya Janata Partyme ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene penui ne candidateme gu list ze lupat gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ne candidateme gu list lupat gaibe ge ze Rajasthan state gene mina hangna zai North East Manipur state gene mina hangkat penui ne candidate ze kelang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ta rabe hanggene BJP partyme ne pelane candidate mina 405me du ze kelangpat kai de lei ze sa lei. Chhattisgarh state gu keraibe ting Congress party lam gene Chief Minister tabam si ze bamme peu Bhupesh Baghel ne sa ze, mau mak ketew ze Chhattisgarh ge ballot paper ne vote to lei, dezai nane anui Congressme ne duiwang zai ngamwang sing gu lei ze kacheu de lei. Punjab State ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election kantabe ge Bharatiya Janata Party, BJP benai a SAD partyme herua lu ze penui aibe party kena herua lu ze alliance tew lu ze nta ra ge nnum gai ze bam de lei. Kane leuse du SAD partyme ne lun makbe ziegene Punjab ge du BJPme pe karune election ze nta gu lei ze kacheu de lei. Rajasthan ge gari poine car benai a roadways bus kat ke ze gi hedau ze accident tewbe gene gari poine car ge kantaume NRI kibaume mina hang medaime chige accident tewbe gene penui keringbe ze ga kai di de lei ze sa lei. Nggitpui nta ta lu ze, nggitpui hedui hezai ge kikeu gai di dege, napoine hangkat chi nggitpui lupe ra hangge hezaime gutbe gene, hedui ne kahakbe ngau lu ze, pekangpeu pechun ripe ra hangge, gu kakedaipeu du du, hedui ne kahakbe ze hangna lui ze, penai keringbe ze, ga kai di de lei, ze kacheu de lei. Zai chirumak che ndamai ge Holi ngi kangngibe ge Odisha ge du, Holi ngi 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 lu ze, Odisha ge district mengeu ge ze, mina hang teset sone du kieme, penui keringbe ze lei ze kacheu de lei, hedui pia ra tat lu ze hedui ne kahak chen di de lei ze sa lei. America kedei Florida kacheube bam ge napoine tingkum kum 14 chang mak kau ane chuna ne smartphone ze nra dau lak gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane America kedei ge Florida state kat bambe ge ze napoine tingkum kum 14 chang mak kau gu ane me gu Gmail ze du create tew pe lak gu da zai social media ge pezat kecham kechambe chunage Facebook, Instagram, ChatGPT zai chiberamme ze tei dau lak gu de lei ze kacheu de lei. Zai mau mak ketew ze tingkum kum 14 chang mak kau gu Gmail nung let zai chirumak ze Facebook ramme account let pe lei dezai rane social media platform peireige du governmentme lam gene action ze lu gu lei ze kacheu de lei. Zai ningkum kum 14 gene 15 lungki gane mepui mepeu ne rau tei lube zai rau lube proof bam lei dezai rane account ze let lu za tew dau dui lei ze kacheu de lei. Kane leuse du mepui mepeu ne leusi gene zai meba gene rau sing lube proof ngga lei dezai rane chibe du tei ta tew dau lak gu lei ze sa lei. Aigumbe chunage Florida gu governmentme ne action kedibe napoine peireige lu gai de lei ze kacheu de lei. North East ge state kecham kechambe bam ge IMDme ne tingsia zai tingrui ntu ra hangge rangtuâ gaibe sai sui ze ndamai ge North East ge anui hezieme kelo kekiebe ge du tingsia zai tingrui ka'nchibe ze wang ze mina kekieme ki heki ze du kesak ne tew nsia kam ni zai tingkai ne heki ki kibe ramme du gui nsia tu kam nibe ze anui social media platform gene ngau de lei. Kane leuse du pe gu location zai pe gu right location ze chilakbe ziegene meram kelo kelo ge sia siame ne achu WhatsApp ge ze personally text ze tew dau dui lei be du rangtau gai zai chirumak ze comment section ge siasebe bam mi chichibe bam ze comment tew kam gai ra hangge du haimena ze kiam gai zai video bamme leine video lang gai lu ze pe gu right location ze rangkam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Zai chirumak ze naikum tingkum kum 2024 namai keu kezingkeu hezie 29 riak kechangbe tingsia zai tingrui ra hangge nnum gai lei be ze IMDme ne rangtuâ gai ze bam de lei. Chibe ziegene haimena mâ ze du nting mi ze nting zai i kenu rangbe meram kelo ge siabe la lei dezai nane comment section ge comment tew gai ze achu personally text tew kam gai lu ze pe gu right location rangkam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Chibe ziegene Zeme mangka pi mak zai ngau makme bamme hanggene du ningnui haimena ze video du ze share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei namai gu video zane. Namai kezingkeu hezie 28 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne nchâ ze Zeme mangka ze pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.